Пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашрӗҫ, хӑйсем хатӗрленӗ ҫимӗҫпе сӑйланчӗҫ. Етӗрне районӗнче республикӑри фермерсен иккӗмӗш слечӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Тӗлпулура мӗн пирки сӑмах пынине сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Кӗр мӑнтӑрӗпе хатӗрленӗ сӗтел тулӑх та пуян. Фермерсем хӑнасене хӑйсем туса илекен ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ. Куславкка районӗнчен ҫитнӗ Василий Семенов сыр пӗҫерсе килнӗ. Ҫак ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхне вӑл кӑҫал алла илнӗ. Ӑна аталантарас тӗллевлӗ Василий Николаевич. Ҫакна валли вара укҫа-тенкӗ сахал мар кирлӗ. Фермерсене патшалӑх пулӑшма хатӗр. Хыснара фермерсене аталантарма тӗрлӗ грантсем пама укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ку программӑсем малтан мӗнле ӗҫленисем пӗтӗм ҫӗнӗ программа ӗҫлесе пыраҫ. Кунти агростартап текенни те, ҫемье фермисене пулӑшас программӑсем те, кооперативсене пулӑшас программӑсем те. Унсӑр пуҫне кӑҫалтан пирӗн регионта сыр тӑвакансем валли тата ҫырла туса илекенсем валли ҫӗнӗ перспектива ятлӑ грант йӗркелесе ятӑмӑр. Ҫак грантпа ӗнтӗ сыр тӑвакансем ҫак гранта 10 миллион тенкӗ укҫа илсе кӑна каялла тавӑрса памалла мар, 40 процентне хӑйсенне хушса вӗсем ҫӗнӗ производственный цехсем тума пултараҫҫӗ, оборудование илме пултараҫҫӗ, сыр тумалли оборудование. Пирӗн республикӑра сӗт ытларах эпир чӗрӗ сӗт ытти регионсене сутатпӑр. Ҫавӑнпа хамӑр регионта ҫак сырсене туса илес тесен те ҫак ҫӗнӗ гранта йӗркелесе ятӑмӑр. Ҫырла туса илекенсем вара 5 миллион тенке тивӗҫме пултараҫҫӗ. Хальччен вӗсене укҫа парса пулӑшман. Республикӑшӑн ку ҫӗнӗ ӗҫ. Ӑна аталантаракансен йышӗнче Шупашкар районӗнчи фермерсем. Ҫырла ҫитӗнтерекенсем нумай пулмасть кооператива чӑмӑртаннӑ. Пӗрле тухӑҫ туса илме те, суту-илӳ йӗркелеме те ҫӑмӑлрах теҫҫӗ вӗсем. Халӗ эпир переработка ҫине куҫрӑмӑр. Пирӗн красная сушка ӗнтӗ кӑҫал. Тӑватӑ наименовани продукци. Кунта эсир курма пултаратӑр. Сушеные чипсы тӑватпӑр. Пастила, да? Да. Хлебцы. А, хлебцы, Да. Ҫавӑн пекех куравра ашран сӗтрен хатӗрленӗ юр-вара, Каҫал тӑрӑхӗнче кӑларнӑ панулми сӗткенне чей курӑкне пахалама май пулчӗ. Хӗрлӗ Чутайсем пыл астивсе пӑхма сӗнчӗҫ. Хурт-хӑмӑр ӗрчетме Ильинсем 20 ҫул каялла тытӑннӑ. Вӗлле илтӗмӗр сутӑн. Малтан пӗрре пулчӗ, кайран иккӗ пулчӗ, кайран виҫҫӗ пулчӗ. Вӑт ҫак 20 ҫул хушшинче икӗ пасека туса ятӑмӑр. Вӑрманти утар тата ялти утар. Вӑл утарта эпир ҫемйипех ӗҫлетпӗр. Республикӑн агропромышленноҫ комплексӗн аталанӑвне фермерсем пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх пуҫне акакан лаптӑксене ӳстерсе пыраҫҫӗ. Халӑха паха апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ал-ура ҫавӑрса яма нумайӑшне патшалӑх пулӑшнӑ. Вунӑ ҫулта пилӗкҫӗре яхӑн фермер грант илнӗ. 2016 ҫултанпа ял хуҫалӑх кооперативӗсене те тӗрев кӳреҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хуҫалӑхсем пӗрлӗхе чӑмӑртанса ӗҫленине ырларӗ. Ҫак енӗпе малалла та ҫирӗп утӑмсем тумалла терӗ. Ҫавӑн пекех раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ял хуҫалӑх предприятисенче инвентаризаци ирттерме хушрӗ. Ҫакӑ ун шучӗпе кам мӗнле ӗҫленине, ҫӗрпе епле усӑ курнине палӑртма пулӑшмалла. Сӑмах май, тӑрӑшуллисем тӗл пулура патшалӑх тата ведомство наградисене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анна Лобанова, Дмитрий Макаров.